Evet değerli izleyenler, değerli dostlar, değerli takipçiler, astrologların, astrolojinin prensesi İpek Canpolat'la birlikteyiz. İpekçim hoş geldin yayınıma. Teşekkür ediyorum, hoş buldum. Merhabalar. Evet, İpek Canpolat'la birlikteyiz. Astrolojinin prensesi, kendisinin bugüne kadar her dediği doğru çıktı. Sektörde yaptığı televizyon programlarıyla tanınıyor ve ünlülerin kendisinin peşinden koşmasıyla biliniyor İpek Canpolat. Herkes ona soruyor geleceği ve sağ olsun benim eski arkadaşım kırmadı beni, yayınıma katılıyor. İpek Canpolat çok uzun süredir dostlar, arkadaşlar ekranlarda fırtına gibi esmişti ve yaptığı programlar çok önemli reytingler almıştı ama bir süredir kendisini inzivaya çekti adeta, ve, uzun zamandır da görmüyorduk. İpek hoş geldin programıma tekrar. Öncelikle çok Nerelerdeydin? teşekkür ediyorum güzel ve nazik davetin için. Seni hiçbir zaman kırmam biliyorsun Bilal abicim. Uzun Biliyorum. zamanlardan beri, seninle iletişim hâlindeyiz. Yıllardır tanışmışlığımız var. Gerçekten, kırmak istemediğim için yayınına katılmak istedim. Zaten Evet. yayınların çok keyifli oluyor, çok mükemmel oluyor. O yüzden dolayı da burada olmaktan da gurur duyuyorum ayrıca. Teşekkür ederim. Dostlar, hoş geldiniz sizler de, yayınıma. Lütfen beğen yaparsanız memnun olurum. Peşin peşin unutuyorsunuz sonra ve abone olmayanlar da abone olurlarsa, bizi izlerken, abone olarak izlerlerse katkıda bulunurlar. Herkese tekrar hoş geldin diyorum. Önemli gelişmeler var magazin dünyasında. İpek Canpolat'la, bu gelişmeleri konuşacağız. Kendisi de ünlülerin çok yakından tanıdığı bir isim. Ünlülerin bazı ünlülerin de çok yakın arkadaşı. Hepsinin de sırrını bilir ha. O kadarını söyleyeyim. Hepsinin Ama de çok sırrını sevdiğim can dostlarımın asla o sırlarını paylaşmam biliyorsun. biliyorum, biliyorum. Ya Allah aşkına ne var Kıbrıs'ta? Bıraktın Türkiye'yi, uzun zamandır Kıbrıs'ta yaşıyorsun. Neler yapıyorsun orada? Yani, aslında şöyle söyleyeyim, bıraktım derken evet, 2015 senesinde, çok canlı bir şekilde, çok aktif bir şekilde bütün hem gece uydu kanallarında hem de yerel, TV'lerde konuk olarak çıkıyordum ama gece de kendi yayınımı yapıyordum 11 ile gece 2 arası. Sonra evlendim. Evlenince bu mesleği tabii ki hiçbir zaman uzakta kalmadım çünkü enerjiyle uğraşıyorum. Normal hayatımın içerisinde de enerji akışı mevcut olduğundan dolayı, hani, belki ekranlarda görülmedim ama gene de, mesleğimi bırakmadım hiçbir zaman. Onunla hep iç içe yaşadım. Özellikle, evet, çok izlerdin beni biliyorum. Geceleri yayın yaptığım zaman bazen böyle, mesajlar da atardın. Hiçbir zaman zaten, unutmadım beni izlediğini ve takip ettiğini. Dolayısıyla Evet. şunu söylemek istiyorum, ben mesleği bırakmadım ama, o da beni bırakmadı. Ama ben tabii ki Kıbrıs'a evlendiğim için gittim ama orada da yine bir Ada TV diye bir kanalda program yaptım. Uzun yıllarca program yaptım ama maalesef, Kıbrıs halkı bizim Türk halkı gibi, farklı formatlarda çok izleyici kitlesi olmayan, enerjilerle, çok açıkçası ilgilenmeyen, böyle bir halktı. Fazla verimli olamadığımı yahut da onlardan bir şey alamadığımı hissedince dolayısıyla, orada ara verdim. Tekrar Türkiye'deyim şu anda ve birtakım kanallardan da, davetler, teklifler geliyor. Değerlendireceğim. Eee, dolayısıyla eski mesleğe kaldığım yerden tekrar bomba gibi devam edeceğim yani. Evet, evet. İpek sağ olsun Can Polat, beni kırmadı, yayınımıza katılıyor ve kendisiyle Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i de soracağım kendisine. Sibelcan babaanne oldu ne diyorsun diye de soracağım. Fatih Ürek, herkes çok merak ediyor. Fatih Ürek, 3 gündür yoğun bakımda. İyileşecek mi, iyileşmeyecek mi? Herkes dua ediyor. Fatih Ürek'i de konuşacağız. Zayıflama iğnesini de konuşacağız. Bizzat kendisi de zayıflama iğnesi mağduru oluyordu İpek Canpolat. Bunu da konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle İpek müsaade edersen benim özel abonelerim var. Onlara bir merhaba demek istiyorum. Tabii ki, Eee, tabii ki, tabii ki. özel üyem Yusuf Dündar. Yusuf Dündar kardeşim yayınımızda mısın bilmiyorum ama bir selam vermek istedim. Dilek Şenyurt Frankfurt Almanya'dan Dilek Şenyurt'a bir merhaba diyorum. Ve Arjantin'den bizi izleyen Nelly de Manzano'ya merhaba demek istiyorum. Özel üyem. Şili'den
Delfina Di Marcio, özel üyem Şili, Güney Amerika'dan. Ona da bir merhaba demek istiyorum ve Samiye Yüksel, özel abonem Samiye Yüksel'e de bir selam vermek istiyorum. Evet, Fatih Üreyi konuşacağız ama güzel bir haberle başlayalım. Sibel Can babaanne oldu. Süper babaanne diye isim taktılar Sibel Can'a. Babaanne oldu. Torunu Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyaya geldi. Oğlu Engincan Ural'la eşi Merve Ural'ın evlatları, bir kız çocuğu dünyaya geldi. Arapçada hurma ağacı manasına gelen Lina ismini verdi Sibel Can. Ailece Amerika Birleşik Devletleri'nde gittiler ve bu doğum sürecini oradan yakından takip ettiler. Eee, Ne diyorsun Sibel Can'ın babaanne olmasına? Vallahi Yakıştın ben mı? Yakıştın mı? yani ben kötü bir şey söyleyemiyorum. Evet, uzun seneler önce Sibel'le biz, aynı okulda okumuştuk. Dolayısıyla kendisini de çok severim ama, kötü bir şey değil babaanne olması demek. Babaanne olmak demek aslında yaşlılığın sembolizesi demek anlamına gelmiyor. Hani, yani anneanne, babaanne dendiği zaman böyle ne bileyim, artık yaşını başına almışsın, işte, birazcık böyle dur falan, öyle bir şey olmuyor. Dolayısıyla ben tebrik ediyorum önce oğlunu. Allah analı babalı büyütsün. Sibel Can'ı da tebrik ediyorum babaanne olduğu için. Babaanne olduğu için Sibel Can'ı tebrik ediyor İpek Canpulat. Sibel Can, ya şimdi tabii ki ben gazeteci olduğum için daha böyle arkasını filan da konuşuyorum, araştırıyorum, merak ediyorum ve yorumluyorum konuların. Şimdi hemen aklıma benim şu geldi. Donald Trump yeniden başkan seçilince e, bu mültecilere karşı Amerika dışından gelip de Amerikan vatandaşı olmak isteyenlere karşı filan sert böyle şeyler yaptı. Önlemler alacağını, artık mültecileri istemediklerini, başka ülkelerin vatandaşlarını Amerikan topraklarında Amerikan vatandaşı olma çabası içinde görmek istemediklerini dile getirdi. Ve dedi ki burada doğum yapanlara da Amerikan pasaportu vermeyeceğiz artık. Dünyaya gelen çocuklara da, Amerika'da dünyaya gelen çocuklara da. Şimdi bu söylemlerden sonra kimse kusura bakmasın benim aklıma Hakan Ural'ın ekranda söylediği milliyetçi söylemler geliyor. Yani Türkiye'yi, Türklüğü metheden, kendisinin de çok iyi bir milliyetçi olduğunu, bir yabancı ülkeyle bir şey olduğu zaman hemen ilk başta sanki savaşa girecekmiş gibi konuştuğu falan. Ya oğlun Amerika'da doğum yaptırıyor karısına. Amerikan pasaportu almak için Hakan Ural. Buna niye müsaade ettin? Yani buna niye izin verdin? Türkiye'miz dünyanın en güçlü ülkesi değil mi Hakan Ural? En birinci ülkesi değil mi her bakımdan? Onlar bizim pasaportumuzu almak için gelsinler Türkiye'de doğum yapsınlar Amerikalılar. Niye yani sen bu kadar milliyetçisin, çocuğunun oraya gidip karısının orada doğum yapmasına izin verdin? Bir baba olarak söz geçiremedin mi? Bunu merak ettiğim bir gazeteci olarak İpek. Sen bu konuda bir şey söylemek ister misin? Vallahi, artık, bence evet, milliyetçiliğe aslında bir aykırı bir durum ve bir pozisyon bu. Çünkü, çok, tanıdıklarım, yakın dostlarımdan da böyle bebek sahibi olanlar özellikle uzun sene çocuk sahibi olmayıp örnek veriyorum tüp bebek yapıp Amerika'ya gidenler, orada doğum yapanlar, işte Amerikan vatandaşı olsun, ileride bir çocuğunun bir işte diploması olsun, eğitimini, akademik kariyerini orada yapsın diye, birtakım böyle adım atanlar bu konuda. Ben tasvip etmiyorum. Ben çünkü milliyetçiyim. Ben, Türkiye'de inanır mısınız, yani Amerika'da, çocuğum kolejde ya da özel bir üniversitede okuyacağına Türkiye'nin, affedersiniz, böyle biraz amiyane tabirle söyleyeceğim ama bir kıtıpöz bir okulunda bile okuyup mezun olsa Evet. bence daha değerli olur diye düşünüyorum. Evet, Türkiye'de her okul eğitimi en iyi şekilde öğretmenlerimiz o kadar hakikaten özverili ki şimdi o devlet okulları evet süslü püslü değil belki binaları, belki binaları çok modern değil içindeki eşyalar, dershanelerin şeyi düzeni filan özel okullardaki gibi değil belki biraz daha böyle devlet imkanlarıyla daha böyle bir normal ama öğretmenlerimiz ve onların gayretleri o kadar hakikaten kendi çocuğumdan biliyorum. Ben oğlumu devlet okulunda okutuyorum. Kendi çocuğumdan biliyorum. Öğretmenleri harika.
daha evvel de ortaokulda okurken de şimdi lisede öğretmenleri çok güzel öğretiyor. Yani, bizim, okullarımız her türlü, bence, öğrencilerimizin yetişmesi için, gerekli imkânları veriyor çocuklara ama tabii bu parası çok olanın kendi, tercihi, Bilal çocuğun abicim, bence bu, maddiyatla alakalı bir durum tabii ki doğru ama, ben, yurt dışında okudum, biliyorum. Yani eğitim, maalesef yurt dışında Türkiye'den 2 sene geride gidiyor. Onu biliyor muydunuz? Öyle mi diyorsun? Hangi ülkede Evet, okudun? öyle. Ben Londra'da okudum. Önce Kıbrıs'ta okudum. Türkiye'de üniversiteyi kazandım ama Doğu'da o zaman tabii ki biraz siyaset olayları karışıktı. Asker çocuğu olduğum için de babam, oraya gitmemi öngörmedi. O açıdan dolayı önce Kıbrıs'ta okudum. Bitirdikten sonra da Londra'ya gittim. Ondan sonra da tekrar döndüm. Türkiye'de bir üniversite daha bitirdim ama, eğitim kesinlikle Türkiye'den 2 sene, 3 sene geride. Hiç alakası yok. Kuralcı değiller. Mesela bizim burada okullarımızda, üniversitelerde olsun, eğitim lisede olsun, eee, şeydir, kurallar, kaideler vardır. Orada öyle kural, kaide yok. Vermez. Sadece lisan öğreniyorsunuz, o kadar. Onun haricinde zannetmeyin ki matematikmiş, işte şuymuş, buymuş. Ben inanmıyorum. En güzel eğitim bizim ülkemizde, buna emin olun. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Evet. Peki, şey konusunda ne söylüyorsun? Şimdi, süper babaanne, babaanne oldu Sibel Can. Peki, Evet, acaba kendisi gelin olabilecek mi? Biliyorsun, 6-7 senedir Emir Sarıgül'le birlikte. evet. Geçen mayıs'ta evlendiler şaiyası çıktı. Böyle bir laf, dedikodu filan çıktı ama basın Ben danışmanı onu 2 sene yalanlamış. önce de duymuştum evlendi diye ama hayır evlenmedi o. Evlenmedi, değil mi? Hayır Eee, evlenmedi. peki, Sibel Can gelin olabilecek mi? Ne diyorsun? Bu konuda bir öngörün var Ben öyle mı? bir şeye inanmıyorum. Çünkü o şu, bakın bir şey söyleyeceğim. Bir defa Sibel Can biraz, zaten daha önce evlilik yapıp, ayrıldı. Biliyorsunuz 2 kere. ilkinde muvaffak olamadı, Evet, 2'ncisinde de muvaffak olamadı. Dolayısıyla o çok akıllı bir kadın. Ben böyle bir hata yapacağını düşünmüyorum onun. Çünkü onun fikrine göre, bence evlilik aşkı öldürüyor fikriyle. Dolayısıyla, kendisi de zaten Emir, Sarıgül'le de o kadar mutlu, o kadar da güzel ilişkileri var. Bence evlenmelerine gerek yok. Zaten evli gibi yaşıyorlar. Ne gereği var ki sadece bir imza mı değiştirecek onların hayatlarını? doğru Evlilik sizce bir söylüyorsun. garantörlük değil mi? Ne buna Doğru. Sibel Can'ın ihtiyacı var ne de Emir'in ihtiyacı var. Evet ama, işte, yani, yine de, insanlar bir nikah olayına İsterler bakıyorlar ya, Türk toplumu olarak tabii ki. bir ciddiyetle yaklaşıyorlar ya. Geçen, ilkbaharda kızım, Nice uçuyordu, ve, bana mesaj attı. "Baba, uçakta Sibel Can'la, sevgilisini gördüm. O kadar mutlu gözüküyorlar ki el eleler, oturdukları koltukta bile el eleler ve Sibel'in başı, sevgilisinin omzunda, öyle oturuyorlar uçakta. Çok tatlılar." dedi. Yani bravo, yani bu kadar insanlar birbirine yakın, bu kadar mutluysa, sevgiyle bağlıysa, bize de mutluluk dilemek düşer, değil mi? Aynen öyle. Ben de mutluluk diliyorum. Yani o mutluluğu hak etti. Mutlu olsun Sibel Can. Sibelcan mutlu olsun. Fatih Ürek'i konuşacağız. Fatih Ürek'le ilgili beyin ölümü gerçekleşti diye bugün medyada bazı haberler çıktı, sosyal medyada ve bunun doğru olmadığını, hemen Fatih Ürek'in ekibi, açıkladı, yalanladı. Ben de ekibinden, bazı kişilerle konuştum ve tabii ki, onlar da sitemkâr konuştular. Niye topluma böyle haberler veriliyor? Fatih Ürek, zayıflama iğnesi kurbanı mı oldu? Zayıflama iğnesiyle kilo veren, şu anda canlı yayında konuğum olan İpek Canpolat, "Az daha ölüyordum Bilal, Fatih Ürek'in başına gelen benim de başıma geldi." dedi. Biraz sonra konuşacağız. Güllü kendisi mi düştü kazayla yoksa itildi mi? Ne diyorsun? Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim, bir sürü böyle, sansasyonel haberler çıktı. Aslında biz de halk olarak, açık konuşmak gerekirse oğlunun cenazedeki şok, söylemleriyle birlikte aslında, o türlü bir düşünceye meylettik. Yani şimdi, soruyorlar, "Siz neredeydiniz?" Cevap yok, "Sonra görüşürüz." falan dedi. Hani böyle bir ciddiyetsizlik, bir işte açıklamama hâli, artık o anki psikolojik durumu mudur nedir bilemiyorum ama
Dolayısıyla şaibeli kaldı bu olay. Neden? Önce dediler ki işte Arap sabununa bastı düştü. Sonra dediler ki kendi düştü. Ondan sonra dediler ki kelebek kovaladı. İşte kelebeği kovalarken düştü. Hep böyle kafamızda bir soru işaretleri ve bir muammalık bizde cereyan etti. Ama tabii ki bu konu hakkında ben sosyal diğer mecralarda da böyle yayınlar yaptım. Onlara konuk olarak katıldım. İlk başlarda benim de fikrim açık konuşmak gerekirse e, kendi düşmedi. Kendi eceliyle ölmedi gibiydi. Sonradan baktım ki dedim ki her şeyin en iyisini emniyet bilir. Her şeyin en iyisini cinayet masası bilir. Yani kaldı ki Yalova Emniyet Müdürü'nden tutun Yalova Savcısına kadar hepsi açıklama yaptılar. Ondan sonra bu İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gitti. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden İstanbul Cinayet Masası'na gitti. Çünkü asıl en büyük merkez orası. Çünkü çözülemeyen hiçbir şey yok orada. Öyle biliyorum. Dolayısıyla ne oldu? Dediler ki işte artık bazı kişiler olayın kapandığını söyleseler de ben emniyetin söylediğinden dolayı artık konuşmuyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Ama ben diyorum ki gene de eğer böyle bir şey varsa çok büyük araştırmalardan sonra otopsi raporu böyle bir günde, 3 günde, 5 günde çıkacak bir rapor değil. Yani böyle benim de kuzenim Portekiz Büyükelçisiydi. Dolayısıyla 2 sene önce Fethiye'de Falyalı neydi oranın adı? Faralya koyunda kalp krizi geçirdi, vefat etti. Başın sağ olsun. Ee, Teşekkür ederim. Otopsi raporunu teyzeme sorduğumda bana dedi ki daha gelmedi ve otopsi raporu emin olun ki 2 ay sonra geldi. Yani otopsi raporu öyle bir günde 2 günde çıkacak bir şey değil. Yani zaten emniyet birimleri de bunu bence araştırıyorlardır. Bir sürü böyle şaibeli şeyler var. İnan Bilal abicim kafam karıştı. O yüzden hiç kurcalamıyorum bu olayı. Çünkü ne zaman bu olayı kurcalasam benim psikolojim bozuluyor. Emniyet demiş ki kendi düştü. Bekliyoruz bakalım ama emniyetin işi belli olmaz. Bugün böyle der 3 gün sonra başka şeyler çıkarır ortaya. O çok Seni oldu bilirim. böyle. Seni bilirim. Her konuda da bakmazsın haritaya. Her konuda da bilimine başvurmazsın. Çok seçicisin. Bu konuda o yüzden sormuyorum daha fazla sana. Biraz daha beklememiz gerekiyor. Devletin resmi kurumlarının açıklamasını beklememiz gerekiyor. Ajda Devletime Pekkan, saygımdan dolayı konuşmuyorum. Öyle tamam, söyleyeyim, öyle anlar. tamam. Eh, Ajda Pekkan'ın haritası ne gösteriyor? Yahu ben böyle bir insan maşallah ya ben böyle bir insan hayatımda vallahi bak 50 yıl oldu benim 49 sene seneye 50 sene olacak meslekte. Böyle bir insan ya 79 yaşında reklam veren Türkiye'nin en büyük çikolata fabrikalarından firmalarından biri onu tercih etti. 42 milyon lira para verdi reklamlarında oynaması için 79 yaşındaki Ajda Pekkan'a ve pek çok biliyorsun pop yıldızı, ben pop yıldızıyım diye geçinen şarkıcı var. Sahnelerde neler yapıyorlar? Oralarını açıyorlar, buralarını açıyorlar. En üste çıkabilmek için o sıralamada. Ama Çok doğru. 79 yaşındaki Ajda Pekkan alıyor parayı. 42 milyon. Helal olsun. Bin kere helal olsun. Ne diyorsun yahu? Vallahi Ajda bir aslında gerçekten bir marka. Ben biliyorsun ki Kıbrıs'ta yaşıyordum bundan 2-3 ay öncesine kadar. Şimdilik İstanbul'dayım. Ama Evet, sağım solum belli olmaz. Gene dönüş yapabilirim, gidebilirim vesaire. Ama evet. her sahnesini yani özür dilerim hiçbir sahnesini kaçırmadım. Hem de böyle en önlerden, en yakınlardan onu inceledim. Eee, Beğenerek ve gerçekten severek takip edip izlediğim birisi. Kıskanıyor musun? Bir Dolayısıyla kadın olarak, bir kadın olarak sahnedeki o performa, o güzelliği, o fiziği, o dansları, o yaş. Allah aşkına samimi söyle. Böyle hani şey kıskanıyorum. Neyini o yaş. kıskanıyorum? Aslında ben ya Bilal abicim öyle değil tabii ki ama yani şunu Evet, kıskançlığını hiç mi bir insan kilo değil almaz? mi? Hiç mi yemek yemez? Hiç mi bu kadar hareket, bu kadar aktivasyon nereden kaynaklı acaba? Gerçekten Bülent Hanım'ın da bir lafı vardır. Ben yaşı olmayan bir kadınım diye. Onun yaptığı dansların aynısını Bülent Hangi Hanım da Bülent yapıyor. hangi Bülent Yapmıyor Hanım bu? değil, Hangi yapıyor Bülent yani. Hanım? Soyadını da söyle. Bülent Ersoy Bülent Ersoy hanımefendi. hanımefendi. Bülent Ersoy hanımın da tabii ki sanatı bir başka güzel. Canım onun da bir başka güzel. Evet. Peki Ajda Pekkan'ın yani bu enerjisi sence nereden geliyor? Yani bu bir çalışmayla ilgili bir çok doğru planlama mı yapıyor? Çok disiplinli olduğu için mi?
Yoksa spora ve sağlıklı beslenmeye mi verdiği için böyle hem başarı geliyor hem hep pozitif, her şey pozitif etrafında. Ya bu nedir? Sen enerjiyle de uğraşıyorsun ya. Evet. Şimdi Nedir bu? şöyle söyleyeyim, bir defa Ajda'nın misyonunda kötü enerjili ve negatif enerjili insanları hayatında barındırmamak gibi bir durum söz konusu. Çünkü Ajda'nın modacısı benim de çok yakın bir dostum. Hiç onunla ilgili bana anlattığında kaprisi olmayan, her Burcu şeyi Hanım mı? olduğu gibi kabul eden. Burcu Hanım Evet, mı? Evet. evet, Burcu Sedef. Her şeyi olduğu gibi kabul eden, inanılmaz bir pozitif enerjisi olan ve böyle hayata çok bağlı. Biliyorsunuz o bir ara bir yerlerini kırdı. Bundan 2 sene Kal önceydi sanıyorum. kalçasını kırdı. Evet, kalça kemiğini kırmıştı. İnanır mısınız o halde bile gelip Kıbrıs'ın 5 yıldızlı bir otelinde yine tekrardan konser verdi. Gene Ya, danslar o haliyle yaptı. ya, Hayata çok bağlı. ya, çok bağlı, hayata çok bağlı Ajda Pekkan, ve, gençlerin örnek alması gereken bir isim kendisi. Yani idol olarak o sahnede soyunup oralarını buralarını açanlara değil de Ajda Pekkan'a kitlenmeleri gerekiyor gençler başarıya ulaşmak için. Yani, sanatla uğraşan gençler diyelim, ve Sabah gazetesi bugün bir haber yayınladı. Ben Evet, ayrıntıya çok önem veririm, İpekçiğim, bir gazeteci olarak. Haberin, başlığında Ajda Pekkan'ın, işte, gençlerle bir araya geldiği zaman yaptığı bir konuşma vardı. "Ben yeni nesile hayranım ama, gençleri tanıyınca çok mutlu oluyorum ama kendimi büyütmekten çocuğa fırsat bulamadım." diye, bir sözü öne çıkarmışlar. Fakat detayına bakınca haberin satır arasında çok çarpıcı bir şey vardı. Okumak istiyorum. Sabah gazetesi Ajda Pekkan'ın 70 milyon dolara ulaşan bir servete sahip olduğunu, banka hesabının 70 milyon dolar. Ya bunu haberin içine nasıl niye gizlersiniz? Haber bu ya. 70 milyon. Ne diyorsun ya? Ya çok mu biriktirir? Çok mu eli sıkıdır? Yani bu kadar da büyük para. Helal olsun yani. yalnız ben eli evet, elinin sıkı olduğunu duydum, biliyorum. Eli çok sıkıymış, onu biliyorum. Yani öyle bonkör birisi değilmiş. Onu çok net biliyorum, duydum. Ama tabii ki ne olacak ki sonuç itibariyle? Belki de bilmiyorum, öğrenci okutuyordur, fakirlere, yoksullara yardım ediyordur. Yani, bazı insanların çoluğu çocuğu olmaz. Evet, Dolayısıyla, hani, geride bırakacağı bir malı mülkü de ya devlete bırakır ya da ne bileyim, işte, Mehmetçik vakıfları var, onlar bunlar var. Bırakacağı yerler olabilir ama, Ajda Pekkan için bilmiyorum ben, bu rakamı biraz fazla buldum. Sizce doğru mudur bu? doğrudur. Rahmetli Zeki Müren de, bundan biraz daha fazlaydı. Onun da serveti çok fazlaydı. O da bana Hıı. açıklamıştı. Tesadüf vefat etmeden 4 ay önce telefonda bana açıkladı. Büyük bir şeyle, "Ben" dedi, "Bak Bilal'cim" dedi, "Bugün çok güzel bir şey yaptım." dedi. "Vasiyetimi" dedi, "Noter huzurunda, eve noteri çağırıyorlar, Bodrum'da, imzaladım." dedi. "Mehmetçik Vakfı'na yarısını, Hı. yarısını da Türk Kültür Vakfı, Türk Eğitim Vakfı'na bıraktım." dedi. O zaman Star Televizyon'daydım. Bu söylediğim 96 senesi. Eylül'de vefat Tamam. etti. Beni aradı, mayıs gibiydi. Bıraktım dedi. Yani onun da söylediği meblağ şimdi tam aklımda değil ama aşağı yukarı böyle büyük bir paraya tekabül ediyordu. Yani Zeki Müren de çok tutumluydu ve çok sahne yapmıştı, çok kazanmıştı. Ajda da yıllardır hâlâ sahne. 62 sene ya. 63 sene Ajda Pekkan. Bak 63 senedir Evet. plaklar. Şimdi bizi izleyenler bilmez. Sen bilirsin. Ajda Pekkan'ın 50 tane yaklaşık sinema filmi var biliyor musun? Başrol. 50 tane sinema filmi. En büyük paraları o zaman o yine kazananlardan biriymiş. Dolayısıyla, iyi yönettiyse bu servet olabilir bence. Bence de o zaman gerçekten eğer iyi yönettiyse ve gerçekten ama ben, onun çok masrafının olacağı kanaatinde değilim. Bakın bir insanın evladı olur, çoluğu çocuğu olur, eğitimiydi, şuysuydu, buysuydu ama ben bir yerden bir şey duydum. Çok böyle esirgeme kurumundan, oradan buradan devletin bakmış olduğu çocukları okuttuğunu ve onlara masraf yaptığını duydum. Onu biliyorum Harika, yani. harika Varmış bir yani. şey. Okuttuğu Ha çocuklar varmış. harika. Hem insanı seviyor hem hayvanları seviyor, doğayı seviyor. O hayvanlar ya o Yalnız kız hayvanları. kardeşi de seviyor. Sadece kendisi değil, Semiramis Hanım da öyle. Bilmiyor musunuz? O da öyle.
Tabii, çok doğru söylüyorsun. O da çok iyi bir insan değil mi? O da yani görüyoruz Evet. zaten anlatımlarını filan Farklılar yani, çok zarifler bir defa, çok kibarlar. Eee, tam böyle kadın gibi kadınlar, öyle söyleyeyim. Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Evet, İpek Canpolat'la birlikteyiz. Astrologların prensesi kendisi, eski Teşekkür ediyorum. arkadaşım. Çok naziksin. Sağ ol, var ol, eksik olma. Bu Rica arada ederim. senin bütün izleyenlerine de çok teşekkür ediyorum. Bana az önce yazdılar ama lafınızı bölmek istemediğim için Estağfurullah, Bilal abicim, estağfurullah. şey yapmak istemedim. Dolayısıyla buradan onlara da öpücükler gönderiyorum. Selam, sevgi gönderiyorum. Teşekkür Eee, ediyorum izlediğiniz ve takip ettiğiniz için. Estağfurullah. Dostlar, Cansu Dere, sevilen oyuncu, güzel oyuncu. Bir Türk-Portekiz ortak yapımında, rol alacak. Anlaşma imzalandı ve Portekiz'e gidip oralı, Portekizli, sevilen bir aktörle beraber başrolde Diogo Morgado Hollywood'da da filmler çevirmiş, ve Amerika'da televizyon dizilerinde de oynamış. Orada da ün sahibi, Amerika'da da ün sahibi bir oyuncu ve Cansu Dere ile bir araya gelecekler. Cansu Dere en son internette Şahsiyet isimli bir dizi ve ulusal kanallarda Sadakatsiz isimli bir dizide oynamıştı. Cansu Dere'nin ismini duyunca Afra Saraçoğlu bazı fanları ya Afra'ya niye gelmedi böyle teklif? Afra yakışırdı bu role. Afra Saraçoğlu gitsin Portekiz'e oynasın. Uluslararası bir yapımda oynasın. Ya sabredin. Allah aşkına sabredin. Her şeyin bir zamanı var diyeceğim. Biraz sonra Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'le ilgili konuşacağız dostlar. Ama öncelikle ben e, günün en çok konuşulan konusu, merak edilen konusu Fatih Ürek'le ilgili arkadaşıma İpek'e sormak istiyorum. Fatih Ürek'le ilgili ben dün bir duyum aldım. Bu bir iddia, sevgili İpek ve kendisinin zayıflama iğnesi vurdurduğunu bir süredir, hatta 4-5 kilo verdiğini, kilo fazlası olduğu için rahatsızlık duyup buna başladığını, ancak bu kalp krizinin zayıflama iğnesinden meydana gelmiş olabileceğini duydum ve bu iddiayı burada anlattım. Bugün de medyada yer aldı. Senle bugün konuşurken bu konuyu, senin bildiğini biliyorum zayıflama iğnesiyle ilgili bazı bilgiler. Yaşadıklarımı da anlatmıştım daha önce. Bu olay üzerine tuz biber oldu yani herhalde. Lütfen anlatsana Allah aşkına. Nasıl bir süreç geçirdin? Anlatayım. Şimdi öncelikle baştan şunu belirtmek istiyorum ve söylemek istiyorum. Bu bir iddia. Yani ben de bilmiyorum Fatih böyle bir ilacı kullandı mı kullanmadı mı ama magazinci olduğun için mutlaka haberi de size gelmiştir diye düşünüyorum. Ben bunu Fatih'i baz alarak ya da Fatih ile alakalı olduğu için anlatmıyorum ama bu zayıflama şöyle söyleyeyim. Biz 2015 yılında ben o zaman gerçekten morbid obezdim ve dolayısıyla o dönemde ben tüp mide ameliyatı oldum. Profesör Hasan Altun'a bu ameliyatı olduğumda bir baktım ki yan odada o zaman Fatih Yürek de ameliyat oldu. Biz aynı gün ameliyat olduk. Hatta Erdinç 2015. Acar da o zaman ameliyat oldu. Üçümüz de şeydeydik, yoğun bakım ünitesinde. Aynı hastane. Sonrası birdenbire bu yalnız Fatih hatta hatırlar mısınız? Bir de bir sıkıntı daha yaşadı. Böyle bir kaçak maçak oldu onun midesinde falan. Tekrar bir böyle bir ölümle yüz yüze geldi falan. Yani Toplu, aslında bak şöyle oldu. Bir saniye rica edeyim. heh, Toplu organ yetmezliğine girdi vücudu. Yoğun bakımda ölüyordum dedi Fatih bana. Ölüyordum Bilal dedi. Yoğun bakımda ölüyordum artık dedi. Yani hiç kendimde değilim. Fatih'in öyle kayıp 3-4 ayı var. O olayda o söyledi. evet, 3-4 ay sürmüş bu evet. tedavisi. Hayata geri döndürmek. 3-4 ay sürmüş. Sepsis organ yetmezliğine girmiş. O mide ameliyatından sonra sana hiçbir şey olmamış Organ ama yetmezliği oldu, doğru. sana hiçbir Ondan şey sonra olmamış. neyse biz Evet. ameliyat olduk. Ameliyattan sonra bir anda böyle bir buçuk yıl içerisinde anormal kilolar verdik, zayıfladık falan. Ben kendi adıma konuşayım. Ama tabii ki Kıbrıs'ta yaşadığım dönem içerisinde işte o kasinoların ya da işte otellerin konserlerine Fatih her geldiğinde sahnede gidiyorum, görüyorum. Çok zarif kıyafetler, inanılmaz zayıflamış.
Çok böyle hoş. Bu arada Fatih benim çok eski bir arkadaşım. Yani aslında biz 30-35 sene önce tanışmıştık Çınarcık'ta, Yazlık'ta. O dönemde hatta, Tarkan da Çınarcık'tan çıkmadır. Dolayısıyla Fatih de benim o zamandan bir arkadaşlığım başlamıştı, öyle söyleyeyim. Sonra, ben tabii ki bu ameliyattan sonra, çok kilo verdim, zayıfladım, her tarafım çöktü, mahvoldum. Sonradan tekrar kendini toparlıyorsun. Tekrar kilo aldım ama tabii ki zaman geçti. Aradan 10 sene geçmiş. Bakın 2015 nerede, 2025 nerede? 10 sene zaman zarfında da yaklaşık bir 12 kilo kadar bir kilo fazlam oldu. Ne yapıyorum, ne ediyorsam da bir türlü zayıflayamıyorum. Allah'ım spora gidiyorum, hâlim yok, yapamıyorum. Onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum derken ben ne yapayım, ne edeyim dedim, karar verdim. Bu dedim olmayacak. Bir diyetisyene gideyim dedim. Diyetisyene gittim, verebildiğin kilo, yaş da ilerledi artık 50'nin üzerindeyim. Dolayısıyla, 2 kilo falan verebiliyorum ayda. Sonra derken bir arkadaşımı gördüm. "Nasıl zayıfladın sen?" dedim ya. "Mucize bir kilolar vermişsin. Tüp mide mi oldun?" dedim. "Hayır." dedi, karnını açtı bana. İnandım ki olmamış. "Peki nasıl zayıfladın?" dedim. "Ben" dedi, "bir şeker iğnesi kullanıyorum." "Ay," dedim, "ben şeker hastasıyım biliyor musun? 1. derece diyabet Evet, hastasıyım." dedim. Tabii, evet, diyabet hastasıyım. İşte, daha önce böyle birtakım ilaçlar kullandım ama iğne olarak kullanmadım. Bana dedi ki, "Ben" dedi, "bu iğneyi kullandım." "Peki şekerin yüksek miydi? Bunu doktor kontrolünde mi kullandın?" "İpekçim" dedi, "muhteşem bir ilaç." dedi. "Bunu" dedi, "kullan." Ki benim gibi kültürlü bir kadının hayatında yaptığı en büyük hatadır bu. Ben de Kıbrıs'ta ismini vermeyeceğim bir eczaneye girdim limanda. Dedim ki, "Bana" dedim, "bu ilacı verir misiniz?" Dedi ki, "Tamam." Ve inanılmaz astronomik rakamlı, içinde 4 tane iğne var. Her hafta 1 iğne oluyorsun. Daha bir gün iğneyi olmadan bir gün öncesine kadar, ayıptır söylemesi, çok affedersiniz, sadece tatlıyla yaşayan bir kadınım bu arada. Kesinlikle yemek yiyemiyorum. Ben 10 yıldır yemiyorum zaten yemek. Sadece benim hayatım tatlı üzerine kurulmuş. Bütün rüyalarımı süsleyen, böyle bir tatlı krizlerim var. Yani, işte, ne bileyim, baklavalar gelsin, şöbiyetler gitsin, gece 12'de helvalar kavururum, bilmem ne yaparım falan. Hep böyle zararlı şeyler. Neyse, ben bu iğneyi oldum. Bir gün evet. öncesinde yarım kilo şöbiyet yiyen İpek, bir anda ağzım kurudu, bir anda bir uyku ama nasıl bir uyku anlatılır gibi Allah değil. İğneyi Allah. oldum yarım saat sonra. Sanki ölüm uykusu gibi. Şeker uykusu vardır ya, öyle bir uyku bu, narkotik bir uyku gibi bir uyku. Tatlı, şekerli bir uyku. Ondan Allah Allah. sonra tabii Kıbrıs'tayım bu arada. Ay, yarın diyorum İstanbul'a döneceğim. Annemi arıyorum, bilet alıyorum, bilet yanıyor. Gidemiyorum. 3. gün oldu. Neden Yine bileti gidemiyorsun? yaktım. Neden gidemiyorsun? Hâlim yok, hâlim derman gitti. Yani anormal bir, şeker zirvesinden o iğneyle birlikte herhâlde hipoglisemi oldu. Şeker güm diye düşünce hâlim yok, elim kolum kanadım kalkmıyor. İnanılmaz rengim ruh sağrım kaçtı, ağzım kurudu. Metabolizmamda bir acayiplikler, anormallikler hissettim ama direniyorum hâlâ daha. Diyorum ki, "Ya İpek sen bu 12 kiloyu vereceksin." Hiç Tarih 13 verdin Eylül. mi? Bu arada verdin mi bu, Evet, şey evet, belirtiler 13 olursa Eylül. Tabii, tabii, veriyor musun tabii. bu belirti Bitti, bunları bitti, yaşarken? verdim 13 Eylül. 13 Evet. Eylül'de başladım. 13 Bu Ekim 1 ay oldu. Bugün de 17'si sanıyorum. 4 Evet, gün evet. oldu. 1 ay 4 gün. Daha 12 yeni, kilo evet. verdim. Evet, bravo. Evet, sonra ama ölümden Bravoluk mi falan bir döndün şey değil ya? Bilal abi bu. Yani He? bunu zaten herkes yani her içen bunu zayıflar ama mühim olan bir organına hasar vermeden, sağlığına gerçekten zarar vermeden yapılan şeyler. Anlatabiliyor muyum? Ama İpek, Neyse. Hı. İpek, sen çok akıllı, çok kültürlü, bir hanımsın. Teşekkür ederim. Neden bir doktora muayene olmadan başladın? Orayı da anlatacağım, orayı da anlatacağım. Ben, Girne'de bir, laboratuvara gittim. Bir sürü tetkikler yaptırdım, testler. Oradaki kadıncağız dedi ki, "Bunu bir doktora gönderin." Kuzenim de bu arada profesör, Evet. Medipol'de. Telefon açtım, dedim ki, "Ne olursun bana yardımcı ol. Ben bir şeker hastasıyım. Günde 1 kilo, yarım kilo şeker yiyorum. Komaya girersin." dedi. "Kolunu, bileğini, bacaklarını keserler." dedi bana. "Tamam oldu o zaman." dedim. "Madem" dedim, "öyle, o zaman" dedim, "ben" dedim, "bunu bırakayım." Dedi ki, "Bak" dedi, "iğneler var. İstiyorsan insülin iğnesi de olabilirsin. Bir doktora görünmeden olmaz." dedi. "Tamam." dedim. "Sen benim bu testlerimi" dedim, "sana atıyorum." dedim WhatsApp'tan. "Gösterir misin?" dedim. O da dedi ki, doktor dedi ki, "Bu iğneye devam etsin." Bilal abi ben o iğneye devam edemedim. Ben şu an yaşıyorum.
Bu iğneyi kullanan insanlar bilinçsiz insanlar. Benim yaptığım hatayı yapmasınlar. Bu iğne rezalet bir iğne. Ağzın kuruyor, hayata küsüyorsun. Bilal abi, o şöbiyetler, o tatlılar, o gördüğüm baklavalar, o benim için şahane tablolu şeyler bir anda gözümde gördüğüm zaman böğürmeler, mide bulantıları, baş dönmeleri ve bir şey söyleyeceğim. Bir ay boyunca kafamın tepesine sanki bir apartman düşmüş. Şurada dedim ki en son, yani artık kötü düşünmeye başladım. Acaba dedim beynimde bir şey Ay mi var? kalbim daraldı sen anlatırken. Ay fena oldum. Beynimde Ay bir şey mi var dedim. ay. Kalbe de zarar verdi. Kalbime de zarar verdi. Gece Nasıl? uyuyorum. Bu Evet. kalp küt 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 taşikardi oluyor. Sabah uyanıyorum. Aman Tansiyon düşüyor 5'lere. Böyle bir Allah şey korusun. yani, öyle söyleyeyim. Ya kalp krizi geçirsen niye yapıyorsun ya bunu Bitirdi. kendine? Ay yok yok, tövbe tövbe. Bitti. Of! Daha hayatta Bak kullanmam. bugün Bitti. dün ben burada anlattım yayında. Fatih bana gelen duyuma göre dedim Fatih Ürek zayıflama iğnesi olmuş. Acaba bundan olabilir mi bu kalp krizi diye burada anlattım. Gece izlemişler Kanal D'den benim yayınımı. Daha sonra ben bunu Story'de de yayınladım. Evet. İzlemişler. Sabahleyin bir doçent, kalp uzmanı bir doçent almışlar stüdyoya ve soruyorlar bu zayıflama iğnesi kalp krizi yapar mı diye. Fatih Ürek bundan dolayı böyle rahatsızlık geçirmiş olabilir mi diye. Bu insanların yeme faaliyetlerini azaltan etkiye sahip diye anlatıyor sabahleyin doçent doktor Yavuz Dizdar Kanal D'de. Ancak vücutta nelere sebebiyet veriyor hiçbir zaman insanlara açık açık anlatılmıyor diyor bu iğnelerle ilgili, zayıflama iğneleriyle ilgili. Bu iğneler vücutta insülin salgısını artırırken şeker oranını düşürüyor. Şekerken Pankreasa zarar veriyor ve kanser yapıp öldürüyormuş. Amerika'daki profesörler açıklamış. Şimdi bir haftadan beri bunu takip ediyorum. Evet, bir bravo. hata yaptım ama hatamın yarısından döndüm. Mesela bunlar çok pahalı olmasına rağmen ben bir anda, şimdi insanlar şöyle düşünüyor Bilal abicim. Bir tüp mide ameliyatı şu anda 150.000 TL'den başlıyor. Hani iyi bir profesöre gitseniz de 200.000 TL istiyor profesör sizden. Yani Olmayın, yaklaşık bir 5.000 dolar olmayın, falan gibi bir rakam. Hı? olmayın. Mide tüp filan, balon filan bunlar hepsi Şimdi işte para bu parayı kazandırmak vermemek için. adına diyorlar Cerrahlara ki biz para diyorlar kazandırmak 20-30 bin için. liraya bu işi bitirelim. Olmayın. Yani spor yaparak yapamıyorsanız sıkı diyet yaparak, şurayı kitleyerek. Yani ben hiç şimdiye kadar tüp mide ameliyatı bana neler teklif ettiler. Bedava yapacaklardı. Gazetecisin, bize programında jest yaparsın, 2 ismimizi söylersin. Gel senden para mı al? Hayır dedim. Ben öyle şey bıçak altına niye yatayım ya? Ben dedim çok elzem bir rahatsızlığım olursa ameliyat olurum. Yoksa olmam. Eee, Canımın kıymetini biliyorum dedim olmadım. Ben Hı. hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum yani bıçak altına yatmayı. Şimdi bu doçent diyor ki bu şeker kandan çekildiği zaman kalbin ritmi bozulabilir. Kalple ilgili sorun yaşanabilir. Fatih Ürek'in yaşadığı da bunu andırıyor ama sebep bu mudur bilemeyiz diyor. Ben de bugün tekrar aradım Fatih Ürek'in ekibini. Eee, Menajerinin yardımcısı bir hanım çıktı. Mert Siliv'in yardımcısı ve dedi ki Bilal Bey dedi Fatih Ürek zayıflama iğnesi olmuyordu dedi. Tabii ki bunu doğru kabul ediyoruz. Bu söylemi doğru kabul ediyoruz. Gönül öyle ister zaten. Evet, gönül de öyle ister. Ancak bazıları da oluyor ve kimseye de söylemiyor. Yani bazıları da bunu sadece kendisi biliyor. Bazı ünlüler de böyle. Kimler mesela senin bildiğin ünlüler var mı zayıflama iğnesi yaptıran duyduğun? Yani benim duyduğum ünlüler var. Bildiğim demeyeyim, görmedim bilmiyorum ama duyduklarım var. Mesela bir Işın Karaca, mesela bir Zara. Bir anda Zara facia bir kilolar verdi. Bir insanların ya tüp mide, bakın kısa sürede, yani Zara çok çok küçük bir zayıfladı. işte short Zara time'da çok kısa bir süre içerisinde bu kadar verilen afaki kilolar kuşku yaratır. Ya tüp midedir yahut da iğnedir bu. Bu kadar basit. spor yaparak bu kadar hızlı olmaz. Zannetmiyorum bu kadar hızlı Hayır. sporla. Normal bir insanın verebileceği sağlıklı kilo diyetisyenle ayda 4 ile 5 kilodur. Hiçbir zaman 12 kilo. Bakın ben bir ayda 12 kilo verdim.
İğneyle veriliyor. Niye? Yani zaten şeker yemiyorsun, vücudundaki yağlar da gidiyor. Baktım buralarım falan ağrımaya başladı. Herhalde pankreasım zarar görüyor dedim. Kestim bakın buzdolabında iğneler hala da. Hatta Evet, birisi dedi ki bana ver, bana ver çok pahalı kullanayım dedi. Ben günaha giremem dedim. Bunları çöpe atacağım dedim. Hala atacağım çöpe. Kullanmam daha tövbe. onun son kullanma tarihi de geçer zaten. Verme kimseye. Zaten şunu da söyleyelim buradan eee, bizi izleyenlere şunu da söyleyelim. Nereye gittin İpek? İpek Canbulat. İpek Canbulat Buradayım. bu arada karardı, ekran karardı. İpek elinle dokundun galiba. Elinle bir Hayır yere dokun. dokunmadım. Gelmiyor mu sesim? Sesin geliyor, ekran karardı. İpek Canbulat Yo. Ne ekran karardı. yapabiliriz? Söyle bakalım. İpek Canbulat bir dokunsana videoya, video resmine. Dokunuyorum. Hiçbir Kamera şey olmuyor resmine. ama. Kamera resmine. İpek Canpolat o şeye bir daha bassana. WhatsApp'ta sana yolladığım linke bir daha girsene. Evet geldin geldin. Geldin şimdi şey al. Kendine çevir. Evet bravo geldin. Geldin. Biraz yaklaş Yine yine git. gittim. Evet tamam. Hı. Evet İpek Canpolat'la birlikteyiz. Kendisi astrolojinin prensesi ve ünlülerin yakın arkadaşı. Piyasada bildiğiniz ne kadar ünlü isim varsa şarkıcı, oyuncu hepsini Ama İpek sadece arkadaşım, danışanım falan değil. Ama kesinlikle arkadaşı. arkadaşlarım. Ha, yani yanlış anlarlar çünkü. Danışan konusu Görüyorlar ayrı bir sosyal konu. medyada da resimlerimi yanlış anlaşılma olur o açıdan. Danışan konusu ayrı bir konu. Onu da bir gün konuşuruz İpek. O bambaşka bir sanayi gibi ayrıca o bambaşka bir iş dalı haline gelmiş. Bambaşka bir şey. Onu da Evet, konuşuruz. her İpek yere baksam astrolog, her yere nereye baksam TikTok'ta, orada burada, bütün YouTube'da hepsi cayır cayır yayınlar yapıyorlar. bu arada Ebru Gündeş'in de zayıflama iğnesiyle kilo verdiği ne kadar zayıflamış. Onu iyi tanıyan birisiyle konuştum dün. Ya dedim Allah aşkına kadıncağız kocasından yeni ayrıldı. Üzüntüsünden zayıflamıştır. dedi güldü telefonda. Dedi sen öyle Evet. zannet dedi. Biz çok pahalı bir zayıflama iğnesi var ya M ile başlayan ismi. Onunla En pahalısı o zayıfladı dedi. zaten. Benimki öyle başlıyor, meyle Aha. başlamıyor. Seninki öyle başlayan. O Öyle M ile başlıyor benimki. İsviçre malı benimki ama bunun seninki bir üst segmenti var. O bahsettiğim en pahalısı. en pahalısı. Öyle söyle. Tabii bu bir iddia. Ebru Gündeş de cevap verebilir bağlanıp isterse. Nasıl zayıfladı? Koşarak mı zayıfladı? Yemeyerek mi zayıfladı? İğneyle mi zayıfladı? Bu arada Reyhan Karaca aradı beni. Çok eski arkadaşım. Dün onun ismini vermiştim. İğneyle zayıflayanlardan. Bilal'cim dedi hayır. Ben zaten lupus hastasıyım. Ben dedi iğneyle zayıflamadım. Ben dedi liposculpture ameliyatı yaptırdım. Liposculpture ameliyatı oldum dedi ve 1 yıl önce öyle zayıfladım. 10 kilo verdim dedi. Ben dedi korkarım dedi böyle dedi iğnelerle filan zayıflamaya. Zaten hasta olduğum için mümkün değil dedi. Bunu da dedi sana bilgi olarak söylüyorum. Ben de burada Reyhan Karaca'nın iğneyle zayıflamadığını eee, açıklıyorum. Fatih Ürek'le ilgili de 72 saat dolsun deniyor. Yarın dolacak. Doktorlar öyle söylemişler. Ondan sonra tomografi çekecekler. Beyinde bir araz kalmış mı kalmamış mı diye. Kendisine dua ediyoruz. Nasıl Şimdi görüyor? öncelikle şöyle söyleyeyim, ben, Hı. Fatih'i gerçekten, ben beyin ölümüne eğer böyle bir şey varsa çünkü 20 dakika kalbi durup da, beynine oksijen gitmediği söyleniliyor. Eğer böyle bir durum söz konusuysa ki, o zaman gerçekten beyinde tahribat olur diye düşünüyorum. Ama ben yüce Allah'ın iradesiyle, o kadar iyi yürekli, o kadar merhametli, ben çok severim Çok. Fatih'i. O kadar iyi bir insan, çocuk gibi bir kalbi vardır. Affedersiniz düşük seviyedeki insanlarla ayrı bir arkadaşlık kurar. İşte ne bileyim cemiyet dediğimiz o insanlarla ayrı, herkese ayrı değer verir. İnsan ayırmaz, son derece hümanisttir. Ama ben diyorum ki Allah diyorum onun kalbine göre, o kalbi onu yarı yolda bırakmayacak. Ben ümit ediyorum ey büyük Rabbimden. Ayılsın, uyansın, diren diyorum. Başka bir şey demiyorum. Fatih gerçekten çok iyi bir insan. Fatih Ürek'le ilgili söylediğin her şeyin altına imzamı atıyorum. Fatih Ürek'i ben de 35 yıldır tanıyorum. Evet. Kendisi Hiç gerçekten kırılmadığım çok bir insan. çok evet, çok iyi kalpli bir insan ve Fatih Ürek'in, beyin ölümünün gerçekleştiği palavrasını bugün yazanları da kınıyorum. Sosyal medyada
Ya melek gibi bir insan, bu insana saldırarak elinize ne geçecek? Fatih Yüreğe bel altından vurmaya çalışanlara diyorum ki neyini gördünüz bu adamın? Bugüne kadar bir kötü haberini okudunuz mu ya? Birisiyle polemiğe Hayır. girdiğini, birisiyle kavga ettiğini, birisinin tavuğuna kış dediğini Bir gördünüz mü? tek biliyorum, Demet Akalın'la Evet. bir küçük bir küsüşmeleri oldu. Sonra tekrar barıştılar. Hatta bunun ilk ziyarete giden de zaten Seda Hanım'la Demet Akalın'mış. Öyle Demet Akalın biliyorum ben. İlk giden. ilk Demet gitti canım benim. Evet, Seda da evet. Seda Demet da de yalnız gitti. iyi kalpli bir kızdır. Boğa burcudur Demet. Çok iyi kalplidir. Evet. Hakikaten deli doludur. Ama kalbinde hiç kötülük beslemez. Demet de iyidir ama Fatih çok başka bir boyuttadır. Çocuk gibi Ben kalbi ben var. ben Çok ben ben alıngan, kırılgan, naif. ben Aslan burcuyum. Ben nasılım? Aslan. Aslanların egoları vardır. Böyle ne bileyim kaprisleri vardır. Sen de öyle misin Bilal Ya abiciğim sen bilmiyorum sus, ama. sus sen sus şimdi. Sen sus. Allah Allah. Ya Yani Demet'i övdün, boğalarla Demet'i aslanlar övdün kapışırlar. bana. Mesela ben boğayım, yükselenim aslan. Ben herkesle anlaşamam. Yani çünkü ben sürekli böyle bir iletişim kopukluğu, insanlarla böyle bir problem. Hep böyle ne bileyim yani hiç kimsenin bir defa fikrini asla bir öz eleştiriye açık değilimdir. Bakın kendimi şu anda öz eleştiriyorum. Öz eleştiriye açık olmayan bir insanım. Aslan egoludur. Aslan kaprislidir. Ya seni çok seviyordum ama şimdi düşüneceğim bundan Ama sonra. yapma öyle. Niye? Ya peki bir başka konuya geçiyorum. Mert Ramazan Demir'le Afra Saraçoğlu Türkiye'nin son 3 senedir en çok sivrilen, en çok sevilen, yurt dışında da 150 ülkeye satıldı onların oynadıkları dizi. Çok sevilen 2 genç oyuncusu ve büyük bir aşkla birbirlerine bağlılardı. Ancak bir kopukluk yaşadılar. Şu anda tekrar birlikte olduklarını bizler biliyoruz, söylüyoruz ama çok antiler var. Onları çekemeyenler var. Ne diyorsun? Onlar mutlu olabilirler mi sence? Valla bence, ben onları çok seviyorum, öyle söyleyeyim. Kim ne derse desin onlarla ilgili de hiç kötü bir şey söyleyemem. Bence evet, zaten mutlular onlar. Yani öyle söyleyeyim, mutlular. Öyle her görülene, ben çok seviyorum bilmiyorum ama, bu yorumlarımı ben aslında daha sonraki yayınlara ve şimdi yeni televizyon programlarına başlayacağım yerel Evet, kanallarda. Dolayısıyla orada da evet. açıklayacağım. Şu an hiçbir şey yorum yapmıyorum. Sizler zaten göreceksiniz. O yorumlarımı ben sonraya saklıyorum ama onlarla ilgili çok güzel, iyi, mutlu haberlerim var. Ya, ben senin peşini bırakmayacağım. Bu kanalda, Niye? burada, benim kanalımda bunu, ileriki günlerde sözünü alayım şimdiden. Bu çocuklarla Evet, çok ilgili mutlu haber. güzel. Ben, zaten bunların enerjilerini sürekli kafamda duyuyorum. Mesela ayrıldılar, kötüler falan. Aman Allah'ım ne olursun ayrılmasınlar, iyi olsunlar, bir arada olsunlar. Hep dua ediyorum onlara. Canım benim. Yakışıyorlar birbirlerine. Neden? Yani Yakışıyorlar. yakışıyorlar birbirlerine. Çok Bence yakışıyorlar ya. yakışıyorlar. Evet, yakışıyorlar. Ben Ve yakıştırıyorum birbirlerine. ve çevrelerine de çok güzel enerji, elektrik veriyorlar. Böyle vücutlarından hep olumlu sinyaller geliyor herkese. Böyle çok olumlu enerji. Ne diyorsunuz siz enerjiyle uğraşanlar? Böyle hep Biyoenerji mi pozitif, ne? hep Ha, pozitif, pozitif hep pozitif. enerji. Ha, anladım. Hep böyle Frekansı sev yüksek. evet, sevgi yayıyorlar. Hep böyle olumlu, şey düşünüyor insanlar onlarla ilgili. Hiç olumsuz bir şey düşünemiyorsun. Konuşacağız onları. Lütfen benim ekranımda, benim programımda açıkla. Daha sonra, onlarla ilgili daha geniş, Kesinlikle düşüncelerini, açıklayacağım. fikirlerini. Şimdi bu arada tabii ki ben 1-2 reklam yapmıştım. Böyle kendimle ilgili işte 1-2 tane ne bileyim, sanatçıyla ilgili yorumlar yazdım falan sosyal medyaya. Bir anda beni spor, programı bu şaka değil gerçekten spor programı yapan bir kanal, ulaştı. Hemen altyazı yazdılar bana. Sizi, işte, kanalımıza davet ediyoruz. Spor yapıyorlar bir kanalda, isim vermiyorum burada. Diyor ki, işte, herhâlde futbol federasyonları ile ilgili ya da futbolla ilgili bana yorum yaptıracaklar. İşte, ne bileyim, Fenerbahçe ile ilgili, Beşiktaş'la ilgili filan. Bakarız falan dedim, öyle bir geçiştirdim. Çok da böyle hakikaten iyi ki dedim İstanbul'a geldim, iyi ki tekrardan eski hayatıma döndüm. Hani iyi ki bu Kıbrıs'ın o biraz kötü enerjiler yaydı bana. Bazı şeyler yaşadım orada. İyi ki uzaklaştırdım, yani uzaklaştım ve ayrıldım dedim. Burada çok huzurlu ve mutluyum. Hiç merak etme, endişen olmasın. Afra ile ilgili sana diyorum ya çok mutlu haberler. Yakında ama ilk sende açıklayacağım bunu merak etme. Afrayla ve Mert'le ilgili. Afrayla Evet, ve evet. Mert'le ilgili.
Ama şu anda Evet, onlar mutlular dedin, değil mi? Onlar mutlular diyorsun. Evet, mutlular. astrolojinin ülkemizdeki prensesi, kendisi yıllarca televizyonlarda program yaptı astrolojiyle ilgili. Bu işin meraklıları onu çok çok iyi tanırlar ve yeniden dönecek inşallah ekranlara kendi programıyla da ama, bize de renk kattı. Çok teşekkür ediyorum sevgili Ben arkadaşım teşekkür ediyorum İpek. Bilal abicim. Çok sağ ol, eksik olma. Çok teşekkür ederim İpek. Gerçekten güzel bir yayın oldu, güzel bir program oldu. Nazik teklifin için ve özellikle de burada senin takipçilerin ve izleyenlerine de ayrı teşekkürlerimi gönderiyorum. Sağ ol. Görüşmek üzere tekrar inşallah. İyi akşamlar diliyorum. Sevgiler. Hoşça kal. İyi akşamlar. Sağ ol. Dostlar İpek Canpolat'la, ünlü astrolog İpek Canpolat'la yayınımız burada sona erdi. Yarın yine saat 18'de buluşacağız sizlerle. Yarın kim var canlı yayında? Yarın Onur Akay var. Onur Akay ile birlikte huzurlarınızda olacağız saat 18'de. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.